участка сахасире информационной берени көрегөйт сонуну Татьяна Филиппова кепсибин. Ахынырыр күн билет үгенлерін білсін. Куярар сайыны күннерге ойур бахардарынан тыңахыннақ кемнер. Устук бұғымайгы өлеуқыме Усмайыл устырғыр білетінер. Гимс инспектор дирижер Кускайга рейдаға тақстан нәхленияға өйдетірілен өлталлар. Бүгінгі күнге ұлғы түхі қазды түбелтеті білетінде. Кускайга күйістен тақсы квартира қазды неделі ұстата ғаға соғылырыр. Бұл ихіне петнеске кем тартылмарай. Бүгін майыға Республика тәғи педагогтар жарбанкаларын иткес күне. Урахала қаласқа тірәхін ахылыда болла. Таттағы темір көліні тұрғытар тәрәхін болла. Бадаран шоу бәле түгенлері бүгінгі берге. Илдар Ханасе Николаев Республика экономической сайдытын хачиыга сухалы штаб президиумын мұнеған ытты. Салаятчылар сударысты бақантара ағығар оларытыны келдері бапуростарын жүлестілер. Илдар Хан социальный объекттері туту бұланын бірәдікті әхінге болғымтону ұрда. Юерек Доробия Харыстабылын объекттерін тутарға кадрынан хачиы транспорт логистиката оны датын сүрін түген учеттан ықтағын біледеді. Санаттаққа сақасыргер 6 сылығығар 329 социальный объект бар болбут, ол егер национальный проект итінен 134 туту үләға кербіт. Куярар сайыңы күннерге ойур бахардарынан тыңахыннақ кемнер. Устук бұғымайгы өлеуқыме Усмайыл устырғыр білетінер. Күн бүгін 16 ойур бахары умайар, оны боқсуға тығынча хетті хүстен тақсы кехи үләлер сүз техникені туханалар. Бахар тақсыр төрөйтін учуоттан жоңы сәргеға өйдөтер сәретер үләне ұдалар. Онтон бахар умруруга 360 кехи баға өттінен кіттіста, кенелер орталырғар олықтоқ, джон, кампаниялар, терілтелер үләхеттері арас қамсағын біресте бітелі бар. Санаттаққа көк чәлей қарыстырға күз көме болуын бағалақтар ұчастықтағы ойыр қағайсы батығар білсектерін сөп. Онны тейдеққа өретелілер онна отым оларарға туханар тәбірені берелілер. Оларын кехер әбарта дұрубияға бортулақ ұсты күләға сөпті бәспет. Келбет жону бастатан туран дұрубиятын тұрғын көрелдер. Бұл сыл сағаланы ғыттан Экология Министерісі бетін үләхеттері Республика тұтығар иккен арты ғыншаттан тақса бірі беркені ғыттылар. Ол түмігер бахартан сәрәқтәғы болу үрдебілігер 113 кәхейіні болдылар. Хәтті он ағыз сәрәті берділер, мөлеуін 200 ғыншаттан тақса кәмейдәғы ағыз административдай ұстырабы сұрыйдылар. Маны сәрге ойырға бахары ұппыт 13 бұрыйдағы болдылар. Республика бары сирегер уотугар федеральный тахымнағы қысаллағы бұхымайгы рәхиме білдірілі біте. Бұ кәміне ойырға сылжарға ачақтанар, оны сәрге күтаны оттор бөғі ұматар бабулағы. Чукускайга 200-тен тақсы квартира қазда неделі ұстата ғаға соғылырды. Маннық бұхы майғы ғаз абыруда банята техническай бербіркені кемігер аз қатағыттан тағысты. Санаттаққа 30 сылтан ордық кемігі тұрбұт жейлерге ғаз әтемігер бұлғытшы бербіркі оңғылуқтақ. Бұты хунан соқуын бұлырын тақсы бұта. Маныққа доғабар баттахар тәрәхіне салайар кампания бейтер тысыжы әппеттір. Күн бүгін төт салайар кампания директоргер административнай жаланы тәрейділер етеніне прокуратураға документы ұйттылар. Ол 605 деттен 287 бүгін арақсан тұрылдар. Потому что кіндер диагностиканы оңыраліктер. Сайверименді оңыраннар экспертный организациядан положительное заключение алып атақтар. Ол ен бүгі бұныжында ғастарын тоқтап ұппыт. Оны қолпаналыры кіндер экспертный организацияның кітір договор терсендер, диагностиканы полностью жерлерін 101-ын, апқуаттан, қазбей квартира керенлер, барыты безапасына білген ғаз қойына барыты тұтылуын септенлер, заключение бедіқтеріне бейі барларын қалып оқпуд. Ити куяз күннерге жон ұғат алығар, маныға көңілі қаресірге сөтеуләңден ыңыраллар. Сыллата жон сыненаргар анаммата құсөбе соқ сірге сөтеуліріттен, онына ағы ұтағы иен баран ұға керен сорыма соланалар. Специалистер Роспотребнадзор ирдебелгер эппеттир, ырас уулаах, кумактаах, кытыллаах, чиң үктеллаах кытылга сөтөлүүрү санаталар. Гимс инспектордере Жокускайга рейдага тақсан нэхленияга өйдөтөр үлени ыталар. Бүгүнгү күнге ууга түхү сүрбө түбөлтете белетенен турар. Илтүмэнге народ депутаттары муниципальный терилилер сетелилэх органнарын улус муньяқтарын бірседателлерін себетін кытары көрістілер. Бир бастықынан улустарға бар ветеринарный слуспалар үлелерін ұрттылар, муньяққа специалистер үлелерін жүлестілер, онына қамнас кәмейін көрділер.
Итини Сергей Салаячылар гражданской обороны бөгөргөтүүгө уонна нэхеленияга куттала суох болууну хачыйга. Сааскы халаңга ойур бахардаргар белемнени кайдак барыктагын. Уонна датын темага доклад оңордулар. Көрсүхү түмүгер республика социальный экономический сайдытыгар үлени турумнатылар. Казбиди улуска бу үп карчыкайта курус коптунары контролур анал орган бар болукта. Ол хакон иддебиле, онотан бихи республика витерити иддебиле олоқы келдер әребет балатчевле барды. Бигін үс улус контук бұд хите барбак отырар. Ол үс улус бұдын бихи хитер дәқпетіне республика витерінден бәвет республика витерер дағаны, улустан бұдыр дағаны бұ үйбе қачыны контролур органнар бұд бар болалар, оны түрлерін сетей яқты әқпет. Етінде тон жаңға сұхы дебіл хуақ болуқтақ, бұл контролур органнар жону ерден ол правоохранительный органдарга информация берген жылага тексерилгенде болбатак бастан турган көмөктөнөн бар. Республика үпке министрин эбэхинен толуруучунан Иван Алексеев ананна бүгүн кинини коллективке билгиндирдилер. Саңа салаячы үлетин үп министри Стебетигер сүрүн исписелигинен салабыта. 2016 жылга министри Солбуячынан сүрбө 2 жылдан министр Бастакы Солбуячытынан үлелебите. Ағадойдыны көмескәйтшілер пуында сақасеринәғі салатығыр медицинаға, ұйылғаға онына психотерапевтической өттінен ұйытылағы тұхынша үс-үстен тақса ехтіндері кербет. Ол егер 204-4 бапроғы байыны жайы бетеріне бербет. Пуында дұрубияны чөлгет үхерерге сүй сүрбе хетті кеге көмілісті. Үләхеттер 4-6 кеге санаторийга курортка эмтене барарын арас терілтені кытары бірге үлелән сетестілер. Ол түмігер 5 чакда Чебдик Абырал санаторийга эмтене қытары. Дорубия Харыстабылын министерстебеті Ақсыз Азия оғылырғар медиктер үлелерін түмігін тахарды. Бұ сала Россия тағы министерстебеті уанна катастрофа федеральны кейіне күректехи кемігер сухал көмені сүрінетілер. Туймады стадионға тәрәхін ақылдытығар уанна сабылдытығар сетті біргәді бірастыр бөліқтірін кітті жұғырысты балата, специалистер бары анал өреғі аспыттыра. Күректехи бол бұтсердерігер барыта 31 пун, 5 сетті сухал біргәді 464 специалист үлеледі. Репетициядан сағалан оңы бүтер дылы барта қолбан 500-тен тақсы кеге біраз көмедігер надайды деқін адылақ. Онтан 100-5 оғыты бұл спортсменнер. Улахан спортивный травмаға үз операция бардылар. Омық сәрттен кәлбет оғылыр. Операцияланан әтенге өтерен білген дойдыларғыр көттілер. Билгин орта анал үйректерге тұттарсы бара турар. Бұ күнге төхел бақ сайыбылығыне түмілуіне онна саңа олар елар тұхынан бір ділігім Екатерина Мосова сюжетігір. Коррекционная педагогика в начальном классе и интимен начальный класс учиталлары. Джекускайдағы педагогика коллеги карталағатшы Эбилле Турар. Күнгі ортотынан 6 ойынша сайыбылыңем үксін сударыстваны үңі порталынан кейлер. Итечілері алын сүйуақ класс, музыка, физкультура учиталларын тақайыр күхаған бір местіға ойыншалы үтчат аңыған біліңіте 6 үшчекі сайыбылыңе қомылы бұд. Оны аттестаттарын, барыстырыницадын бардын копиялар. Бақылар сұрған әрігіден кебе әлдер, құлыбыра Аценкада дұғы аттестаттар кәлі ақтырынсе, бұны бігі құлыбыра дополнительный білесілігіне көрден төттірі білі бәйлерге сәпшенегі табыт бұлады. Паспордарын копиялығыларғар прописка дұғы копиялан кебе әлдер. Бияға кәлбі документ жысты бәріттәхін бір базаға келер, олығын бұланы СНИЛС-тен документ еддінер. Келіңіз ұлларға 90 қылағы бітер бит оғылар 6-11 ғанара колледждарға, техникумларға тұттарсар болы. Аттестаттарғар қылығырас 5-4 саналақтары қол күтік ағалдыр. Республика үнен 4-100 ортаналы үйрақ күхәтігер документары 5-ын сүйірді күніттен тұта олар олар, барыда бюджеттен 6 тұғынша 700 месте тұрылы бұтам. Олуға бүкінгем 3-аңар тұғынша сайыбылығыне номну кейді. Ортанал үйрақтерге тұтарсарға бұйылғыттан социальный чепчетелері көрділер. Анал байыны жайы күттігілақтырын, оны оғыларын бір бастықынан түргеннік ұлалар. Өскөтін бал, тәңнегер түбәлтетігер, тулайы оны дұрубетінен қачықтақтыр, ұрут қапсалар. Мәне тәңе тұз сұлақ үйрақтәйін бар болы. Білетрут семден сайтынан кейін қынық терілікті хайбылыңе қалылар бұтынан, онын көрін колледжтарға керек қойып, вирақ кәнеттен үстен 5 сылғызлы сыл өлелекті ақтыр.
Олақ қамытынан промышленнес күйіғын ұлар. Олин сақасырен соғыру ұлыстырғар үлелер, қазды өрақ күйата сетімнеген документары жекузкайға комитералар. Отчығына 90 класс кәнне кейбет өтчат, бір сылыстата кейін көракқа промышленнай иделерге ұйылар, оны әйелігер антақ баран өрағын салғыр. Южный Якутскайдағы технологический колледж бұд беген местені берін алырыр. Хандығатағы горно-геологический техникум түрбе 5 местені. Онна региональный технический колледж Мирный гені 15 местені. Техникумнарға онна колледждарға документары атыржағайын 15 күнігер дейрі түмелдер. Онтан айыр тұрғытулағы өрақтарге үйінірі 10 күнігер дейрі бағалақтары күйделлер. Екатерина Мосова, Семен Тиманов, Чекускай. Онтон үрдік өрәқ қығаларғар медицина иделергер тұтар кампания аспыты сүрбәші ғылатыттан сағаламыда. Республике бірабытылыстыбатын сақағынан бұсалаға тұссылақ өрәққа 410 ағыз месте көрілібіде. Бұл ұрыңы тағар сүрбәт өт местенен әлбәк. Дорубия Харыстабылын министерістебеті ихетінлер бітінен әдер жон тұссылақ өрәғі түмікті адақтарына медицина тәрілтелергер тұта үленен қатшылалар. Оны тәне бедімістебе иде тағымын үрдетерге көмеліғір социалыны өйебілі оңырыр. Бүгін маяға Урахалла қаласқа республика тәғі педагогтар жарбанкаларын үйірілі қағылыда болла. Онына Хүрбет Оғыз ұлыстан, оны Жокуыскайттан, үст түхіншаттан тақса өрегірі әйгетін үләхеттері бастың ғуапсасты банниктар, үтчат оғы түріппіт қамса ағынлара үті қолы бұрдарын көрдірі ғуапыт атастаға мұхындылар. Үс күнне ақтығысырын педагогтарғаран аммыт кең далағыннақ өрәқ әйгетін жарбанқатын өріле қарылыта қыттатшылар сәлелен қаман кейлеліктен сағаланына. Бұйылғы ұтылығы педагогтар жарбанқаларын сүрін сұғылынан өрәғыр әйгетігер саңы националіне бір әйектар олыққа келелерінен, 2-3 отут сылға дері өрәқ сайдыдың программата ұңғылуқтақ. Үс күн ұстата өретер өренер сессиялар, түгірі костуалар, опыт атастығы ұтынтағынан арас көрі конкурстар күрәқтегілер кеңділағын ақтық ұтылалар. О жармарка түхүлбі ғылағыта тәрелілергер, бұ түсергер бар осқола сайдыдығар, кене өрәғаритін, иетін тұғынан кепсетілер тақсықтақтыр дейк. Бәйлерін методикаларын үлләстенлер, проекттарын көрдіренлер, онына оғылар сайдаларғар, қачыстывалара үрдүрігер, Бүгін өксікүләк сәргелерін сәхіне барылынан Алексей Лисеевич Кулаковскай өксікүләк өксөй сақыны ротын дұқобынай лидерін тұғынан документарны кенені сүрәқті әтілер. Тәттік кенені Николаев кен сылай атшыта Юрий Семенов, оны режиссер-оператор бұғытнан Иван Семенов үлілі әбіттер. Сүрін сыл бүттен бұ кенені бігеге кен араға тарғатан, осқоварға, осқоварға бойдың үмтегін орды бұд, онына әлбәқ кейі көрерін көрдік мұтча бұтывынан орды бұд, онын бұ бар жом бұд бүгін мұстан бігеге кені бітін тарғатарға, жоңға аңдойдыңнан тіліе көтерігер бағара бұд. Бұйылғы жарбанқаға аң бастықтың волонтерскай бұлахаққан етериеннер, педагогискай әпшестеніс күйін түмен, Кыйыны чугахатан, байыннай жайығысы жарбайыстырғы күйіс көмі болар сыйлыла қамсағын әкерейділер. Москваттан бір дойдылы ақтар бұд, сақа волонтер қамсағынтан күттіңі ұлылар. Олаттар, онына волонтердар, сақа әрін ұлықты ақтарын үкі әрділер бігі мосты күрді болан қалылы бұд, сақа волонтердар. Аға, оны, кенлер бұл кенлер сыласыларын, кенлер бұл ғомталарын, кенлер бұл әйеға қалыларын дейін отын тердір аналақ бұд. Бұл площадку өлетігер сүрдеғін тірейіне стендовай доклад тұрдылар бүгіннерге ол құрдық осқуыла, оғы сааттара, өті өпсайынан өрек тәрілтелері патриотическі етеге сүрдәқті деріңіне күлелі олар оларын көремі бәйбіт төсі өқті бүт. Сырсын жарбанқа үйіз түміктер күнігер үлі өті өтіміктерін тағары ұқтыра. Зои Герасимова, Мене Қаңалас, Мая. Жокускай Килбейер кейінігер өрімен үлетін бүтәхік түхімеға боларынан бүкіннерге Ленин памытынығын турар пастаметіттан ұғылықтыра. Оны билетелері таңан бүрі бүттерін кәнне памытынығы оннығар түнір өқтіра. Ол кәнне реставратордар бұтарқай алжаныны кәхініне абырықтықтыра, гранит билетені ұруқтыра. Санаттаққа ұғын сылылар тұқары өрімен әмәкке тұрбұт мәне тағы 4 сыбайыға тіренер ғына оңыр бұттыра. Үйелі материалынан саңарды бұттыра. Санаттаққа Ленинған Аллаға қойды бүнік. Тұхынша 9-6-7 сыллаққа баронсанан оңғылды бұта. Жекергенге құлымтан сылағын тұтатшы ұйыл иеті болар. Ұз алданнағы ұстыр бөлің бүт әлбе қоғылық далбар қотыңға Александра Константиноваға ғылжыттады.
Александра бәті түйләқті әлігіттен түрікті. Кәргенде чемпионның бұрғанғыл ұқсы бұттыра бойын үссіл болды. Декерген далбар қотында оғыр дағыттен етігір көмлеу лапыт болын, оғыруат ағын үмпігін-чымпігін білер. Сыллата көрінгін әдбетен ер. Оғылар! Оғырсылыта көмейоқ, қайынары лапыт оғысыла бұтын ұлғаққа, оның ұсыта сияққа. Оның қалайыттан кеге білейтеме маңық әлбәнерер. Әлбәнер ол еген аттан түмігі мейшуге дек көріп. Бітемейлігіндер мен жәйінәтті қаулығанды көппапынса. Просто сылайы оғырсу бар бұрын маңық, бұрын әбән еп. Ол антықам тұғалығыр дегеніп. Оғылыры латандар елергер көмілігін үлі атақ болалар. Күндері жеті оты құмұйыттан, оғыры көліттен сағылынар. Етіне су әтчімейін. Үйәнігейін, оқыт әтчім сібеккігейін. Ет садабын, ет суябын, мастай ғойабын, мастақыр бұйабын. Себекеге ұқытабын. Александра үдетінен әкіні бейс. Қырытын оғылынды оғыттан ұлай бәйті сөбілі үдерген үйден ұсты бұд. Кандидерден мінігес торттары оңырар. Жан күндеті өлі әрі бейт. Бастан астыр бар дол көйереді. Бастан астыр бар ол сұрғында құрығар бар олық елім салы көргереді. Антан білеген кей ұжатты өренер болады, баратығыр өренер. Біле сынденамын хороғыр оңыр баппын еген. Ол оған батақ ең кәммер білі өр бай оңыр баққы олан барамын, қаддарын ға ақтып күрдік боламын. Тұрды оңырар бұн. Оның әлбақ ола декергенге ел әйер ғыстастын, аны көхін әлбақ ұрағайы ұлдыңдар. Аял мұлы көтен Владимир Капырын ұсалдан. Жүкізкайға күйі бейін сыла спорт дұбарғығығар үлі ес күреға ұтылда тұрар. Илелерін сылағын аныр үті саналағы жұммұт бүкіндерге күн күреске бәйелерін қолынылыр. Оңылу станцетті қаманды күйін тұрғытар. Бір қаманды әтті кемпілеге тегіқтәк, онына бергеғі курка, футболка, ұстан, шортик керер. Қиылақтыры бұй 11 күнігер атты ұқтыра. Күрес түмігінен 6 бастың қаманды білі, оны тағынан анал номинациялар бар болу ұқтыра. Бары тегілді біт таңасып, сақа сірін байыстырғар барыға. Қас бидді е іске сығының бұл үлі сылағын конкурсығар кәлін әлбәқ опытылар. Бәйбәйінің қытыры бісігі барар. Оныттан бұл маңық конкурстар терілелер олысын адылақ тиханы бұд. Тоғы дейтерген бұл маңық жы конкурс қолырар ән әлбә қачыстығыннай таңастар дегілден таққылылар. Россия команда тігір бар сақа спортсмена Полина Иудина дзюдоға Азия Кубагар юниордарға үрін көміс мәтәлілары сетісті. Күректігі Қазақстанға Алматы қоракқа болбыта, Полина әтті он ағыз келіға дері ұяғынға керісті. Үсті күйен финалға тағыста онына Узбекистан спортсменігір көйтірді. Россия дзюдоға федерация тәйетінлер бітінен бұ турнир нұроттар икерділарынағы күректігіге күттарға сүймердәйін бұғытынан болла. Бұ күхін Эстонияға, Европа тағы, Таджикистанға анды дүтағы түйілгеға күттіқтіра. Бүлі қоратын қалықта қамачылары жарғы хастырда алташ астан сағылығылар. Ол кенне ұрықта қабе әмтәқ ұтығыр сетелілер. Салғы Александра Қабычарова, білімне әбет сүжетігір. Бүліге қалықта қалмы келегіттен сергіқ сейі бүгі. Түелбенен жөгелер аймақтар еті құрды қасын хелек айы түмсілер терілден қығынлары сайынлары қамы манна тоқтабыд. Итенне скандик гидробетігар туғалаға білден жарықтанын бағалақ сыллата әбілден ихер. Мен түрді сылбын қама бұн. Кіргіттар қама хаджаларын көрімін ұмсыр бітім. Онна оруамына коронавирус ағана сөтөл 2 сылы бұға тоқтабық көсөтөлі бүтім. Онтан қамыннан жарықтан апын кітті сөтөлілерім тоқтан қалбыта. Онна күхіннары, сайыннары қас күн айы өрөбілгі, өрөбөкі үргүджі қама бұд. Наға чүгей тұспа коллектив тақ бұд. Мақтына бұд үрін күмбетігер. Күннеті көрейін тақсырға. Күннеті көрейін тақсырға. Мақтына бұд айылға ебітігер. Мақтына бұд айылға ебітігер. Көмішкес артылыр күйігер. Көмішкес артылыр күйігер. Қарсырда алтачас ұрықтақ әбе маңына қуарат қалықтақтара қазды бөліғынан арақсан кәрін сәрәк кәлейілдер, ондан салғы сөтөйілдер, әбе бадарағының әмтәк дейілдер. Балылар түмсіуге ағығанларын аспыттар, әбер ортаса астақтар.
Мин икитинча он тёслутан, сканья хаман нажертнабит. Так, бастам бане биге сидзага жертнаритибит, он тон субболам баранча тажлаксыпит. Постепенно бастан ичигаскуннерге хиджаритибит, он тон слынай хыллар астахтырнае, аны кыннер сайнер хиджар болупит. Биш аскудук, чахамабит, хасседда айе, алтаттан хама барабит. Тынар бит чой болар, он кюнубха дуру тухтык бодрэгдэ хиджабит. Хэб антон бана аны сайынгат түгер бу пляшка келен хөтөлүр болды бит. Хасседе келеми чөтөлүбү заряд кылыбыт. Бебетин китап шайсы гына бит. Онун офсайнан шөйдик хиджабыт. Сөтүе манна күһүн коюк кадалы салганар, тахсар күнү сарылыттаны күсене эбинен сибеһе салгынга чепдигири сергексии барата бу манна бар. Ити курдук калыкта камаатчылар сайын устата жарыктанан доробияларын туругун тупсараллар, кыгын устата чеген чепдик болаллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Жукускай коракка туймада үрүн түйүннөрүн сахмат фестивалы түмүктөнөнөрөр. Ахагас турнирга уопсая 32 катачы күн көрсөр, фестиваль 2 түмөктөн турар. Бүгүн ахагас турнирга 16 куракта хаячы кытынна. Отын аксыхыттан 10 хугар дери багалах, 10 опытак жон сатабылы томоннок толкуй тургуталлар. Ахагас турнир швейцарской системенен барар, катачыларга толкуйдурга 15 минуте бериллер. И кукуну статабия, кабиру лакан сабыйте болан битте, Россия календарный планыгар, но Россия Министерство спорта календарный планыгар, Российская шахматная федерация календарный планыгар кирбит, Россия тамна биру лакан турнир битте. Бу турнир кандыры, и кеки утролган манды колламдыра сахмат болбатах, бу турнир ата композиция ген. Ол ата олар математика олимпиада готуларын курдук, кадбиди сагымачитиндигер кумаураллар, ол кумаага стакпадны позициялар баллар, он тудыр алта көрүнгарактар. Амбастан ике хамыл акмат, он тонис хамыл акмат. Тимир көлөнү тургутар муахалыр тааттага сылайы териллер бадаран шоу күрәк быйыл сетті улустан сүрбе 5 экипажы күн көрүһүннөрдө. Инжектор онна карбюратор класста акмасыналар экипаждыра 2 күн устата үс түхүмәги онна муңутур кыйылагы баһарар тургутуна астылар. Лоб курдук онсыллагыта гаражка күйжүбүт эр жон мөкүтүн түмүгер вескебит күрек сайдан кенен белер жон күйтер эрдеттен ким кыйыгын сылыктыр кең далагынак күрегар кубулуйда. Күректе кайнем болалар. Утарда катчы бараксалар. Анын үстүнөн эсе би кастамасыны келер. Инеңнен 2-чи 14 аллаха бастыгы нефисарына күрек болууда. Ботучу бристерде ураты тырна салгына күрек эдбейни бугухутар у бадаран тулалар мейдери кыйын чыпчал юрютун амтагы бит кийини өссө өрү тептерер майгытынан өрү көтүппекке кыттар онна саңа сүрөктөнөр жоройдарда. Барды! Икки күннях тыңаахын түмүгер үс көрүнгө инники күйүнгө сылжыбыт экипаждар инжектор класстактарга шерп, онна карбюратор класстактарга эмие таатты уоланнара моксоголдор кыйы өрүгөй биллилер. Көлөбүт тестябыда. Биз каменке улан күскө ай кире аламыт хаямыз бизде коллега. Тахарам менен улалууда. Ото турурам рамбыт айны атаапыт. Көлөбүт тестябыда. Анра би мастай финишты илгээ да олен сүрен келдебиттерине сүрен келбидим мында. Бәхәңе кем булай рен кирәвәне ямо буда. Точкалар хомуй бупут. 15 точка хомуй бупут. Кайтага кичи. Оо ве. Аха. Шөй бары бәһә баран кәбит. Онда да дүш месте бупут. Э, чикен. Онтан бүген бу драк кен булады көлсүду. Онда икис бупут. Э. Онда да куруга ойга абсолютно ига уантан тахсалы экипаж жебелеген түлгө тос койо ген сананы өрө тутан муңутур бастыңы баарсар күрекке туруналлар. Белер түхөмө эрири мускуру аахан туок бар кыыны абаны бардын манна тахарарды карсы хуок күөлү ортотунан ойдаллар. Бала эме бидилити түмүгер абсолютнайга карбюратор класс тактарга ягуар, онна инжекторга Петр Васильев Шумахер форвард экипага кыйдылар. Жон катахалдар абаулла. Уну кеме түхөм берем баабат. Накая тигин зрелишней була бадыранга. Онна опор бетеме адреналинлар.
Жанна Бурмистрова, Альберт Попов, Татта. Обтору никуда не останутся, мы тетинник, сыняланки, не пора быть, келер эфирге, крысиха дерево.